Mayap a gatpanapun pu. Anting pamaningat ampong pamanuki king tuntunan ning gubyernu ampo ning Santa Iglesia ngening panaun ning pandemya, paganaka mi pu ing pamanuki king metung a metro a distansya king balang metung kabang mag-estasyun ning krus tamu. E ta pamu pu malyaring maglakad balang estasyun, antimo ing akaugalian tamu kareng milabas a banua. Manatili tamu pu karing kekatamung pwestu at gampanan ing pamag-estasyun. Ing magdala king krus ampo ding kandila, ila mu pu ing lumakad. Dakal pung salamat. Talakad ta pu. Lumakad tamu't pibulayan ing lasa na't kamatayan ning Dios a mikatawan tau, ban atbusan na katamu. O Ginu, mengabus kaku, sisisian kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka, daraun keng bie ku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Panalangin. Mapamakalulung Dios Ibpa, antabayanan ke ngeni ing kabanal-banalan mung Anak king dalan ning Kalbaryo. King maragul a kakumbaban at yayain ku pa keka ing kasakitan, lasa, pati na ing mal nang daya, maging bayad na sa ning maragul kung kasalanan, at pekabayad ning utang da keka ding mal dang kaladua king purgatoryo. Pagnasan kung numabang king indulhensya a pagkalub ning Santo Papa, karing darapat kaniting banal a dapat. At ika pu, Indu ning lungkut at kasakitan, itapuk mu sa king pusu ku ing kapanamdaman king lugud mung minantabe king kakamal-kamalan mung Anak keting kapait-paitan a dalan ya nasa. Agyang ala yang kasalanan, inatul deng kamatayan. Ginu, tinggap na't pemintuan ikang keyang gaganakan. O Ginu, mengabus kaku, sisisian kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka, daraun keng bie ku. Mumunang estasyon, ing atul king kamatayan nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Pamibule, keti mumunang istasyun, gunaman mu bininyagan king dilatang taksil a Judios, kaybat deng bitbat king maragul a singkilan ning Ginu tamu. Dela re king arap nang Pilato, at iting tampalasan a ukum, inatulan neng mate ing miglalang king bie. Panalangin. Ginu kung Jesus, ampat mung birian mu ing miyatulan kang kamatayan uli ning kasalanan ku, ipanigapu ku keka king ipatawad mu sa pu kaku ing sablang kasalanan ku, at king aldo ning pamamanukum, iligtas mu ku keting dusang alang kapupusan, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Kabayat na ning krus a ita, a pepapusan da keya, dapot iti pibatan na ya, ban keta ayatbus na ka. O Ginung mengabus kaku, sisisian kung sala ku, patawad ka sa't pakalulu kekata raun king bie ku. Kaduang estasyon, ing pamamusan nang krus ning Ginung Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, sinatbus me ing yatu. Pamibule, keting kaduang istasyun, gunaman mu bininyagan detang tampalasan a Judios, pepapusan de king pago ning Ginu tamu ing mabayat a krus a pipakuan da keya. Panalangin. Ginu kung Jesus, ampat piya ku ming pisanan king maragul a tula ing krus ning kakung kasalanan, ipanigapu ku pu keka king pagkalaman mu ku sang kapibabatan a lub, king pamagdala king krus ning kasakitan ku, kabe ning bie ku, uli ning sinta mu, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. King panlakat ning Ginu tamu, misubsub yang munang uktu, bang pawagan na kekatamu ing tikdo tamu't magbayu. O Ginung mengabus kaku, sisisian kung sala ku, patawad ka sa't pakalulu keka daraun keng bie ku. Katlung estasyon, ing mumunang pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inabus me ing yatu. Pamibule, keting katlung istasyun, gunaman mu bininyagan king ing Ginu tamu misubsub ya king gabun, king pamagdala na king krus uli ning beyatan na. Panalangin. Ginu kung Jesus, ngening misakab kang mangaina, manyalang sikanang tupad king katungkulan ku, panigapu ku keka, king italakad mu ku sa pu, at pasiknangan king malmung grasya, ba king asundung dalan ing kakung krus, king pamanupad ku king malmung kapurian, angga king kamatayan ku, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Inyang mikit lang Indu na, e mu nanu ing lungkut da. Jesus, uli ring sugat na, ninung e malunus keya? O Ginung mengabus kaku, sisisian kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Kapat a estasyon. Ing pamisalubung di Jesus kaila ning mal a Indu na. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inasbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kapat a estasyon, gunaman mu bininyagan king ing Ginu tamu, king panlakad nang mamusan krus, asalubung ne ing mal a Indu na. At king pamilawayan da, menandaman lang misnang sakit ding pusu ra. Panalangin. Ginu kung Jesus, e mu pu keka, nune pati na kang Indu mu, meging sangkan na ku ning kasakitan yu. King kapaitan ning bie ku, ipabal mu sa pu kaku ing manakit kang Indu mu, bang king mal nang arapan, miyatdanan kung sikanan. At ika pu, Indu kung malumbe, patawaran mu ku, at e kakawani kaku kapilan man. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikakasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Simon, sinopan ne i Jesus, mamusan king keyang krus. Pawagang dapat kang sumaup king dapat a pamangabus. O Ginu, mengabus kaku, sisisian kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Kalimang estasyon, i Cireneo, saupan ne i Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamibule. Keting kalimang estasyon, gunaman mu bininyagan king ding masangil a Judios, pepasaup de i Jesus kang Simon Cireneo king pamagdala king krus, uli ning takut dang mate ya king bayat ning krus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, king ilugud mu sa pu kaku ing maging Cireneo mu ku, sumaup king pangakabus ding tau. Aku ing Cireneo ding malungkut, pakakalulu at magkakasakit. Pakayanan ku ing kalukan da, at ika naman pu, sa pu, ing kekaming Cireneo, ba keng manatili king kasuyuan keka, kaba ning bie mi. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikakasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Veronica, ketang lunus na, pinulis ne ing lupa na ning Ginung malugud kekata, nyo milagro ing ablas na. O Ginu, mengabus kaku, sisisian kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun keng bie ku. Kanam a estasyon, ing pamamulis nang Veronica king lupa nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, tinatbus mu ing yatu. Pamibule. Kening kanam a istasyon, gunaman mu bininyagan, king i Veronica, panakit na kang Jesus, mamusan krus, pakang king pagal na. Mengapnung alipugpug, pawas at lura ing mal nang lupa, at king mipnung lunus na, leko ne ing bungbung na at pinulis king lupa nang Jesus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, king ilimbag me sa king pusu ku itang mal a larawan a lekwan mu king bungbung nang Veronica, a pinulis na king mal mung lupa, ban nung miparati ing pamigaganaka ku king sablang kasakitan a pibata mu king uli ku, miyagyag ku naman sang mibata king uli mu. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikakasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Pasibayu yang misubsub ing Ginu tang mipnung lugud, pati ring sugat na king gulut, mebakbak la't mengagalus. O Ginung mengabus kaku, sisisian kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun keng bie ku. Kapitung estasyon, ing kaduang pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, sinatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kapitung istasyun, gunaman mu bininyagan, king keti king pasbul ning Hudikaria, misubsub yang kadua ing Ginu tamu king gabun, uling tutu neng mengaina at misasakitan king bayat ning krus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, king agyamang misakab ku maralas king dalan a tutuntunan ku, e mu ku sa pu paimburisan, at e mu ku papabren makaragsa. Pibatan mu ku at pakaluluan, pasiknangan mu ku at saupan, Bakung tuki king siping ning kekang krus, yanasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Lunus ding babaing Judio, tinangis lang e mu nanu, dapot ing lalu tang tangisan, ing kekatang kasalanan. O Ginu, mengabus kaku, sisisian kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun keng bie ku. Kawalung estasyon, ing pamakisabi nang Jesus karing babai Jerusalem. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamibule, keting kawalung estasyun, gunaman mu bininyagan, king ing Ginu tamu pematula no detang babaing tatangis king lasa na, at ngana karela, Babaing anak ning Jerusalem, e yu tatangisan ing kamatayan ku, nune ing tangisan yu ing kasalanan yu at ing karing anak yu. Panalangin. Ginu kung Jesus, a king busal nitang e pasabing kasakitan mu, penaralan mu deting babaing magsalbat king lasa mu, ibie mu sa pu kaku ing lua ning mataktak a pamanisi king kasalanan ku. Bayang luminis ing kaladua ku, ban keta nung malinis ne, lumabang ya king alang anggang tula, yanasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. I Jesus king pangaynan na, katlung ukdu misubsub ya, ding sugat karing pago na, alang pat na dara ya la. O Ginu, mengabus kaku, sisisian kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun keng bie ku. Kasiam a estasyon, ing katlung pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule, keting kasiam a estasyun, gunaman mu bininyagan, king keti ing katlung pangasubsub ning Ginu tamu king gabun. King pamagkapilit nang bisang talakad, e na arapat uli ning bayat ning krus at misubsub yang pepasibayu. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, nung malyari sa pu, iligtas mu ku king maragul a ligalig at kasakitan. Dapot nung babie mu pu kaku ing nanumang kasakitan, uling ya ing mangaintulid king dakal kung kasalanan. Saupan mu ku king mal mung grasya, at italakad mu ku kening kainan ku, uli ning sinta mu, yanasa. Ginu kung Jesus, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Pangaras na king Golgota, i Jesus linubas taya, ding sugat ning katawan na, mibayu at dinaya la. O Ginu, mengabus kaku, sisisian kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka taraun keng bie ku. Kapulung estasyun, ing pangalubas nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inakbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kapulung estasyun, gunaman mu bininyagan, king detang mangarok a Judios, linubas de ing Ginu tamu king arapan ding dakal a tau, karin king bunduk ning Kalbaryo. Panalangin. Ginu kung Dios, ipanigapu ku keka king pagkalaman mu ku sang maragul a pamiyaku king kalukan at masapsap a pamisakwil king bandi keting yatu. Anti ning ika pu tinulut mung ilinubas da kang alang lunus detang tampalasan a tau. Mabiasa ku naman sanang maglubas king bage milalalu at dapat a pamikasala king uli mung minasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Yanasa. Inatsat deng mal nang katawan king krus a keyang pisanan. Pinakurung bitis na't gamat, iti ngan bakang miligtas. O Ginu, mengabus kaku, sisisian kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun keng bie ku. Ka-11 a estasyun, ing pangapaku nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inakbus mu ing yatu. Pamibule. Keting ka-11 a estasyun, gunaman mu bininyagan, king keti ro pinaku king krus ding bitis na't gamat Jesus, at penandam ning mal a Indu na king mumunang pukpuk ning martilyu, mighimate ya king lungkut na. Panalangin. Ginu kung Jesus, agyang atiu kang makapaku king krus, mitmung kamuran at mekasira katawan, papasyag ku king ikang Dios ku, ikang Ari ku, at ikang menakbus kaku. Antimong Dios ku, sasamban da ka king mabie kasalpantayanan, antimo Ari ku, gagalang da ka, at yayain ku keka ing sablang atyu kaku. Antimong menakbus kaku, palsintan da ka king mabilug kung pusu, at magdaun kung lubus keka. Yanasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pung sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, e atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Atlung oras yang magingalu king krus ing kekatang Ginu, manyawad para kekatamu patawad at pakalulu. O Ginu, mengabus kaku, sisisian kung sala ku, patawad ka sa't pakalulu, keka daraun keng bie ku. Ka-12 estasyon, ing pangamate nang Jesus king krus. Siklaud ta ngan pu. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, tinatbus mu ing yatu. Pamibule, keting ka-12 estasyon, gunaman mu bininyagan, king inyang makapaku ne ing Ginu tamu king krus, ding marangyang Judios, binangun de ing krus, at king pangabalustuk na king gabun, mengayatyat ya ngan ing mabilug nang katawan. Panalangin. Ginu kung Jesus, mete king krus king uli ku, liguran mu ku pung maigit king keka, uling mebisa kang mete ba mu kung akapus. Ilugud mu sa pu kaku ing mie king kasuyuan keka, mate king sinta mu, mate king kaburian mu, at mate kayabe mu king kekang krus. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Inyang ikuldas de i Jesus, tinggap neng Indu ning Lunus. Ikit nong gamat nang mebusbus, bang ika keyang ikabus. O Ginu, mengabus kaku, sisisian kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun keng bie ku. Ka-13 estasyon, ing pangakuldas ning bangke nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting ka-13 estasyon, gunaman mu bininyagan, king di Jose ilang Nicodemo, kildas de king krus ing mal a bangke ning Ginu tamu, at ing mapaglunus nang Indu, tinggap ne karing takde na. Panalangin. Ginu kung Jesus, a mete king uli ku, sasamban ke pu at gagalang ing kakakmal-kamalan mung katawan a makahilig kareng takde ning mapamakalulung Indu mu, at ipanigapu ku keka, king pagkalaman mu ku sa pung mataktak a pamagkalungkut king dapat pamipasakit keka at kang Indu mu, uli ning kasalanan ku, at luguran mu ku sang grasya, ba kung ala rin ing bie ku. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami deng sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. King kutkutan de la rea katawan ning mengabusta, karing pusu tang marimla, karin sa manatili ya. O Ginu, mengabus kaku, sisisian kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun keng bie ku. Kalabing apat a estasyon, ing pangakutkut ning bangke nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kalabing apat a estasyon, gunaman mu bininyagan, king keti ya mikutkut ing mal a bangke ning Ginu tamu. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, king pagkalaman mu ku sa pung grasya, ban makidame king lasa mu, at nung miras na ing oras ning kamatayan ku, malyari na ku naman sang numabang king ligaya mu. Ing kekang krus, yang magari king bie ku, at takap kaku king pikutkutan ku. Ba kung subling mie at mangaintulid lungub king kayarian mu. Yana sa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami deng sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ing Ginu depat nang dake na, bang keta mikabus kata. Ngeni naman atyu kekata, ganap king katungkulan ta. O Ginung mengabus kaku, sisisian kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun keng bie ku. Kalabing limang estasyon, ing pamanyubli nang mebie Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Wawakasan taya ing pamigunam king pangasubli nang mebie ning Ginu. Agkatan na katamung e ta manatili king kasalanan, kalupa ning Ginu, bumangun tamu king pangalugmuk at italakad ya ing bie Kristiano. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, mananu na sanang ikaming migunam king kasakitan, kamatayan, at pamanyubli nang mebie Jesus, mikapnuan kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang upaya a tagkil kekami, turu kekami, manulu kekami, mamatawad kekami, ampon misan metung kekami. Mikasikanan kami sana at upayang miyatad king keyang lugud ampon kapayapan karing sablang tau a katagpu at akayabe mi. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus a kekaming Ginu, mangga man king alang angga, yana sa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami deng sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Panalangin nang San Ignacio. Kaladua nang Kristo, pabanalan mu kami. Katawan nang Kristo, ikabus mu kami. Daya nang Kristo, pasawan mu kami. Danum king katalindikngan nang Kristo, linisan mu kami. Lasa nang Kristo, pasiknangan mu kami. O mayap a Jesus, pakiramdaman mu kami. Kilub ning sugat mu, isalikut mu kami, e mu paintulutan ing mikawani keka. King marok a kasalang mu, ipanlualu mu kami. King oras ning kamatayan ku, ausan mu kami at saupan mu kaming lumapit keka. Bara kang pudyan kayabe ding kekang santos, manggaman king alang angga. Yanasa. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu, ibie mu kekaming masampat a kamatayan. Panalangin. Ginu ku, ampon mung birian mu king ing kabanal-banalan nang daya ning bugtung mung Anak, pabanalan me ing krus a penabus na kekami. Ipanigapu mi keka king pagkalaman mung mitutula king pamanampun mu detang makapilit mu rin at parangal king mesabing krus. Uli nang Jesucristong Ginu mi. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakasiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampong updated a detalye. Ding kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Isulud yu la pung masalese ing kekayung face mask at face shield angga mayari ya pu ing misa. Dakal pung salamat. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mitipun ta pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Macapagal family, Florentina Alvis, Adrier David, Zenaida David, Mr. and Mrs. Juanito Marcialita Pascua, Mr. John and Mrs. Lucia Lisa Pascua, Gina Alexa Pascua Sampaga, Joan Pascua, Mr. Hener and Mrs. Jean Pascua Sampang, Jessica Pascua, Vernon Victor Yang Jr. and family, Aileen and Nestor De Jesus and family, Noel and Nathralyn Logan, Crusaders of Holy Face of Jesus and their families, Mr. and Mrs. Benjamin Sanchez, Jose Dominic Lugtu Dayrit, para king aldo anibersaryo ning karelang kebaitan da di Arnold Labausa, Leticia Romero, Geoffrey Camid, Louis John Santos, Odessa Reyes, Michael Angelo Santos, Joan Magat Lopez, para king pisikal ampong espiritual pamipasalamat nang Apung Pio and Imang Auring Bituin and family, para king kayaduan nanda at pamantabe ning Banal a Espiritu, da ring pamilya at kakaluguran nang Father Nolly, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organization, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Eda Vitug and family, Francia Manialak, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Seaman Daniel Christian Hart, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, China Bituin Grabarski, Pio Bituin, Aurea Montalbo, para king malalaguang kapaldanan da ri Herminia Reyes, Ashley Maria Calingo Boyle, Priscilla Presas, Emmanuel Buan, Arnel Buan, Richie Pablo, Jonel Lingat, Pai and Manny Maga Tunggala. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Johnny Uy, Aurora Nepomuceno Valdez, Ricardo Tan, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose, Joaquina Bituin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Engineer Pete Tolentino, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Di Choco, Natividad Di Choco, Josefina Di Choco Tolentino, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bung Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonio Reyes, Maximo Chow, Simeona, Corazon, Josefa, Vicky Manalili, Abraham Tayag, Eugenio II Suarez, Manuela Suarez, Jose Sensing Suarez, Adoracion Tayag, Renato Tayag Sr., Sofia Suarez, Casimiro Meneses, Agapito Meneses, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Felipe Buan Jr., Christopher Rodriguez, Fernando Yu, soul nearest the gates of heaven, Manolito Gueco, Carlito Mendoza, Jaime Velasquez, Gorgonio Marquinez, Jose Marquinez Sr., Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Rodel Villarin, Rene Suarez Dizon, Mariam Wong Gonzalez, Dr. Antonio Guzman, Wilfredo Willie Gonzalez, Helenita Mendoza, Dencio Mendoza, Carmel Macaspac, Norberto Tinio, Lea Tinio, Conrado Tinio, Helen Tolentino, Glorian Santiago Tongol, Adoracion Yap Tongol, Dominado Tongol, Kit Jerome David, Rickmet Pineda, Marianito Ador, Francisco Sun, Flora Sun, Leonardo Cortez, Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadia Bermudo, Luisito Galang, George Hinco, Virgen Hinco, Adrian Hinco, Hosteria Garcia, Herminia Quiazon, Nestor Nicdao, Rosita Tanueco, Irene Pineda, Magno Policarpio, Elena Policarpio, Liborio Policarpio, Arnel Tanueco, JJ Tanueco, Renato and Lyren, Bienvenido Reyes, Genoveva Reyes, Celestina Reyes, Remedios Marquez, Leocaldio Marquez, Daryl Marquez, Elpidio Lim, Teresita Lim, Alexandra Concepcion, Antonio Pineda, Loreto Meneses, Herminio Suarez, Quintina Mende, Marcelo Barzaga, Victor Benjamin Chua, Victorino Lusung, Angelina Bognot, Ernesto Lusung, Matilde Magsino, Imelda Mendiola, Placido Tikse, Roel Tikse, Fermin Tikse Senior, Christine Tikse Punsalan, Erica Tikse, pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, ya pin i Reberendo Padre Emer D. Magat. Magbalik na ka kanaku, e na ka tatakut pa kanaku, tanaman mu man katas luluku na, luku na ka king aus mu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kayabe na pu ning kekatamung kura paroko, i Among Noli, magsadya tamu ban tanggapan ing pakalulu at kapatawaran ning Ginu, kapamilatan na ning pamanisi tamu at pamanyawad kapatawaran para karing kekatang kasalanan. Yagkas tayang miyagnanagnan ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tanggapan mi sana ing kekang kapatawaran at pakalulu, kabang pagmasusyan mi ing pamailasan at kamatayan ning Ginu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makiramdam kayu kanaku, ikong bansang marayu, ikong taung manuknangan king marayu. Bayu ku pa mibait, pinili na naku ning Ginu, at tilduan maging keyang talasuyu. Gewa na lang mataram anting espada ring kakung amanu, king mismung gamat na iningat na ku, gewa na kung anti ing paslu. Matilus at makasadyang mibugnus, ngana kaku, Israel, ika ing kakung talasuyu, uli mu purian da ku ring tau. Mekibat ku, megobra ku, dapot meging alang kabaldugan. Gisan ku ing kakung sikanan, dapot ala kung arapat nanuman. Makanyan man, ing Ginu kaku yang apanaligan, ipagdepensa nang kakung daraptan, at dinan na kung ablas king kakung gawan. Bayu ku pa mibait, tilduan na naku ning Ginu, gewa na kung talasuyu na, ban ibalik ku la ring taung pinili na, ban ibalik ku la ring mikalat nang memalen ning Israel. Ing Ginu yang kaku babie dangalan, ya ing panibatan ning kakung sikanan. Ngana kaku ning Ginu, kakung talasuyu, atin kung mas maragul a paobra keka. E mu ing ibalik mu ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel, nune gawan da ka, da ka namang sulu para karing sablang bansa, ban ing mabilug a yatu miligtas ya. ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ika, O Ginu, ing lalapitan kung salilungan. E mu sa paintulut dugpa kaku ing kabiguan. Uli ning makatuliran ka, kakung asahan ing saupan mu ku at iligtas. Dalangin ku, pakiramdaman mu, sagipan mu ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Maging anti ka sanang matibe salilungan para kaku, metung a kuta at kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung salilungan at talaingat, O Dios ku, iligtas mu ku karing e mayap a tau, king gamat ding e makatuliran at mabagsik a tau, iligtas mu ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan, manibat pa kanitang anak ku. King mabilug kung bie, keka ku manalig. Ika na ing miningat at minantabe kaku, manibat pa kanitang mibait ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ipasyag ku ing kekang kayapan, at aldo-aldo ibalita ku ing pigkalub mung kaligtasan, agyamang iti e ku aintindian. Manibat na inyang kayanakan ku, O Dios, tiru mu na ku, at aku naman, ala kung tuknang mamalita karing makapagmulala mung dapat. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ligaya keka, O Kristo, ika ing amanu na ning Dios. Ligaya keka, O Kristo, ika ing amanu na ning Dios. Nyo ing kekatamung Ari, mamintu king keyang Ibpa, mine ya king keyang pangapaku anting metung a mamung kordero. Ligaya keka, O Kristo, ika ing amanu na ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, melingasngas ya pilubluban i Jesus at nganang migsalita, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ning metung kekayu." Mipaglalawe la ring alagad, at e ra balu nung ninu ing amanuan na. Makahilig yang malapit kang Jesus ing pakamalan nang dili karing alagad na. Sininyalan neng Simon Pedro at ngana, "Ikutang mu na mu kaya nung ninu ing amanuan na?" Inya linapit ya kang Jesus at kitang na, "Ginu, ninu ing amanuan mu?" Pekibat nang Jesus, "Isoso ke ing tinape at ing dinan ku kaniti yapin ita." At inyang asoso na ne ing tinape, inabut ne kang Judas, ing anak nang Simon Iscariote. Inyang atanggap na neng Judas ing tinape, linub ya kaya i Satanas. Nganang Jesus, "Daptan mu nang agad ing sukat mung daptan." Dapot alang makibalu metung man karing kasulun na nung bakit sinabi na iti. Uling i Judas ya ing talaingat karing salapi ra, at ing mimisip king pasaluan neng Jesus king kailangan da para king piesta o parinan alang limus ding pakakalulu. Inyang apanganan neng Judas ing tinape, agad neng meko, bengi na kanita. Nganang Jesus, kalako nang Judas, ngeni mipaligaya ne ing Anak ning Tau, at king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios. Nung king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios, ing Dios naman paligayan neng agad ing Anak ning Tau. Anak ku, ditak nang panaun ing akayabe yu ku. Panintunan yu ku, dapot sasabian ku kekayu ngeni itang sinabi ku karing Judio, e kayu makapunta king puntalan ku. Nganang kinutang Simon Pedro, Ginu, nu ka munta? Mekibat ya i Jesus, e ka makatuki ngeni kanaku ketang puntalan ku, oneng kaybat makatuki ka. Nganang pasibayung kinutang Pedro, Ginu, obat e ku makatuki keka ngeni? Idame ku ing bie ku para keka. Mekibat ya i Jesus, idame mu ing bie mu kanaku? Ing katutuan sasabian ku keka, alingad mu na kung mekatatlu bayu ya tulauk ing tatyo. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good evening kekayu ngan pu. Good evening, Among. Kakadua ya pung aldo ini keng kekatamung balamu, e mu balamu, ining kekatang parish Lenten Recollection. Ne pu, megumpisa ya napun with Among Marvin, ya pin pu ing kakadua ini. Anya, e kayu masyadung mainip, nung mas makaba yang bagya ing kekatamung pamigunam kesa kareng dati uling recollection taya pu ini. Dinan keng title ining kekatamung topic ngeni, ining kekatang reflection, ing apili ku pung title, kabang babasan ke napun pa ing gospel at kabang babasan ing Among ngeni, ing apili kung title, Pamagtaksil of all things ne pu, betrayal, uling balamu ita ing sasabian na ning ebanghelyo. Masakit yang amanu. Masakit, mipagtaksilan. Mas maging masakit ya pa, potang itang migtaksil, e mu asahan ing pagtaksilan na ka. Uling ing asahan mu kaya, luguran na ka. Mas masakit ya potang ing migtaksil, ya pin itang taung kaluguran mu, at isipan mu, kaluguran na ka mu naman. Masakit ya pu. Pero milyari ini at dimdam tayang malino keng gospel tamu, milyari ini keng Ginung Jesus. Atlu la pung tau reng banggitan ku, siyempre, maliban keng Ginu tamung Jesucristo, dening kayang alagad, ding apostoles. Pigtaksilan de ing Ginu tamu. Kaybat nong tiru, kaybat nong pikyabayan, aldo't bengi, kayabe na la. Anyang magkasakit ne, mipaku ne king krus, maliban mu kang San Juan, sasabian na ning Banal a Kasulatan, milai la ngan. Likwan de ngan. Gilutan de ngan. At partikular, ngeni pung king gospel tamung dimdam, adwa la rening taung mas matinding pamagtaksil ing depatan da. Mumuna ning dili i Judas. I Judas, metung i Judas Iscariote, ne pu, adwa la kasi reng Judas. Itang Judas Tadeo, ampo i Judas Iscariote, anak ning Simon Iscariote, ngana ning Ebanghelyo. Inuma ne pa. Dimdam taya pu nung sinimba tamu niang Domingo. Itang uman ku, ngana, yapin ita ing pantunan yu. Yapin kasakit na siguru lub ning Apung Ginu, anyang kutnan ne i Judas, "Judas, pagtaksilan me ing Anak ning Tau kapamilatan ning metung a uma?" Nya mimingat kayu ketang kaumaan yu, ne pu. Pota uma na ka, pero kagulut mu, sasaksakan na ka. Keng isipan ku, anya mekapagtaksil ya i Judas, pisali ne pu, 30 pieces of silver. E ku balu ngeni nung magkanu la alaga reta. 30 pieces of silver, ngana ning Banal a Kasulatan. Siguru dala nang pangangailangan ne pu. Neng kaya kasi, o maralas, ing pamangailangan, ing matinding pamangailangan, mumuli ya king kasalanan. Nya atin tang kasabian e, ang taong nagigipit, sa 5-6 kumakapit. Mangailangan ya e. Treasurer ne pa ning grupu, o neng mangailangan ya, kukupit ya, ngana ning gospel e. Basan taya pu ing gospel. Kukupit ya karelang pondu. Siguru mangailangan ya. E na naman sasabian ning ebanghelyo nung nukarinu gagastusan. Ing kakadua pu, i San Pedro. Siyempre, e ya pa santo kanita ne. Itang kakaduang dake ning ebanghelyo. Itang mumuna, tungkul ya kang Judas e. Itang kakadua, tungkul ne man kang Pedro. I Pedrong mayabang. I Pedrong siguradu keng sarili na, agyang nanung malyari, e ra ka lakwan. Agyang lakwan da na ka ngan den, ngana. Diname no pa reng abe na. Yaku, e da ka lakwan. Idame ku ing kanakung bie para keka. Pedro, ngana ning Ginu, idame mu ing bie mu para kaku. Bayu ya tulauk ing tatso, mekatatlu mu na ku alingad, at oyta pin ing milyari. Kasakit na ta kaybat meng peparagul ing anak mu, kaybat meng iningat, ni amuk, ni lango, e me buring dugpa kaya. Potang kaya na ka man apakilala kareng barkada na. O nung pakilala na ka man, aya pin ing kasambahay mi yan, ngana. O iting masakit. I Pedro, makanyan ing gewa na king Ginu. Maski nanung malyari, e ra ka lakwan. Itaya ku ing bie ku para keka, kaybat ngara kaya, ay, ini, alagad ne. Alagad neng Jesus ini. Nanu ing pekibat nang Pedro? "I do not know him." E ke kakilala ing tau ngayan. Ala kung kaugnayan keng tau ngayan. Anya pin anyang tula ukitan tatsu, aganaka na itang sinabi nang Jesus. Nanu ing milyari kaya? Menangis ya. He wept bitterly. Banggitan ke mu pu ining katlu, e ne man mu migtaksil, pero balamu wari yeng mipagtaksilan, Year of Saint Joseph pu ngeni, anya banggitan ke i San Jose. Ketang March 19, Fiesta San Jose, o ini pu ing Ebanghelyo. Makatangu neng kasal, yapin ing kakatlu pu ini, makatangu neng kasal kang Maria, pero balu na o abalita na, abalu na i Maria makilaman ne, at balu na aliwa yang ing tatang. Ing normal a lalaki, nung balu na o abalita na, adiskubri na ing kayang pakasalan, makilaman ne, e ka mabisa. Anya pin ngana nitang gospel tungkul kang San Jose, uling banal at mayap yang tau, makatuliran ya, e ne buring misalbag a marine i Maria, lakwanan ya mu. Kawanyanan ya mung lihim, mipagtaksilan ya e, ne pu? Oneng pepaliwanag na kaya ning anghel. Pepaliwanag na nung nanung malilyari. Aintindian nang San Jose, anyang migising ya, ngana ning Ebanghelyo, tiparan na. Isipan ku pu, king balang metung kekatamu, kayabe kami, kami ngang pari, ating metung a udas. In each one of us, there is a Judas in each one of us. And in each one of us, king balang metung kekatamu, atin mu namang Pedro. Balu taya pu itang pamiyaliwa between Judas and Peter. Parehu la sinisi e. I Judas sinisi ya. O te basa nitang Ebanghelyo, sibli no retang pera e, e da la buring tanggapan e. Susubli na la. Katsura ning gewa ku, ana. Karing matas a pari, pintalan no king templo. O reni reng pera yu, subli ku na la. Mikasala ku king Apung Ginu. Oneng e ro buring tanggapan. Blood money la ren, nara. Nanu ing gewa na? Migbigti ya. Inisip na, ala nang kapatawaran itang gewa na. Anya pin, he took his own life. Mig-suicide ya i Judas. O iting pamiyaliwa da ri Pedro. I Pedro sinisi ya, ngana ning Ebanghelyo, he wept bitterly. Anyang misagana la itang lawe nang Jesus. Anyang akit ne i Jesus, balamu wari retang mata na, magsalita la, "Pedro, Pedro, oya ne ing amanuan ku. Winarningan da na ke." Nanu ing gewa nang Pedro? Menangis yang katakut-takut. At, o ita itang pamiyaliwa, meniwala ya, mibalik ya kang Jesus. Anya pin ngana ning Ginu kaya, balamu itang sinabi na ning Apung Ginu kang Israel, kang Jacob king mumunang pamamasa. Buri ke pu lawen keni, ngana, kakung talasuyu, atin kung mas maragul a payobra keka. E mu ing ibalik mu ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel, nune gawan da ka namang sulu para karing sablang bansa, ban ing mabilug a yatu miligtas ya. Ngana ning Ginung Jesus kang Pedro, anyang lumapit ya, "Peter, I already prayed for you." Penalangin da na ka. Bang kanita pasiknangan mu la reng kapatad mu. "I already prayed for you so that you may strengthen your brothers." Dininan ne pung misyun, bayung misyun. Itang mayna, pepasiknangan ne ning Apung Ginu, bang kanita, pasiknangan na la naman ding aliwa. O ita itang papel tamu. I also believe, maniwala ku mu naman pu, there is a Joseph in each of us. Nung ating Judas king balang metung kekatamu, nung ating Pedro king balang metung kekatamu, atin mu namang Jose king balang metung kekatamu. Ating taung mikakasala, sisisi no man, pero e la magbayu. Pota pung payari ning misa, ay keng adwa nga mung dinan da kayung general absolution. Ngeni nung tinanggap kang general absolution, kalwal mu keng pisamban, tsismosa ka pa mu rin, no? Tabalu nung talab ya o tinalab ya itang general absolution. Kaybat mung tinanggap general absolution, manako ka pa mu rin, mangupit ka pa mu rin. O ita i Judas. Ala nang kapatawaran ini. Angga na ku mu keni. Pero atin mu namang Pedro king balang metung kekatamu. Lord, balu mu, pota pung mayari ne itang ebanghelyu nang San Juan, itang kayang epilogue. "Peter, do you love me?" ana, three times. Nganang San Pedro, "Lord, Ginu, balu mu ing sabla, balu mu ing kaluguran da ka." Kaluguran da ka e, pero mayna ku. Kaluguran da ka e, pero atin kung kakulangan. Ika neng bala kaku. Ustung penandaman mung mipatawaran ka at tutu kang mipatawaran, maging mas mayap kang tau. Atin mu namang Jose king balang metung kekatamu. Retang meging biktima. In quotation, ne pu. Potang alinawan da itang pagawa na karela ning Apung Ginu, mamintu la. Anya pin pu anyang Palm Sunday, anyang Domingo de Ramos. Keta pa mu pung milabas a Domingo. Bayu ya mikanta itang Ibpa mi, sinabi ku, balu ye pu ing pekamasakit diling panalangin? Your will be done. Hardest. Nya pota pung kakanta tayu, panalangin tayu itang Ibpa mi, mipamintuan ing lub mu, e me sasabian nung e ka siguradu. Your will be done on earth. Sundin ang loob mo. Uling anang kasakit tanggapan ing kaburian na ning Apung Ginu o ning Dios, ustung makayaliwa ya ketang kaburian mu. Karakal ta pu pang ating masakit. Pota pung pangadi ku la, "Lord, kumayap la pu sana." O, nu mung ing Apung Ginu, buri na na lang kunan, "Your will be done." "Lord, mikwalta ku pu sana." O, nu mung ing buri ning Apung Ginu, "Ala kung pera." E ke parehu buri. Pero, kalupa na ning penalangin nang Jesus king Getsemani, "Not my will, aliwa ing kaku, nune ing kaburian mu, yang matupad." Agyang i Jesus, mitakutan ya pu e. Tau yang kalupa tamu, e tamu kakalingwan. Siguru mikakunu ya naman, anya mengadi e. "Nung malyari mu, ana, ilisya mu na ku. Ilako mu ne ing kalis a ini. Pero aliwa ing kaburian ku, nune ing keka." Kasakit na pu nita, potang sasabian tamung, "Your will be done." Anyang mesakit ya ing kapatad ku, pengadi ke, "Lord, kumayap ya pu sana." Mete ya after 3 days. Inaus da ku keng teleponu, ala pa pung pandemic kanita. Belita re kanaku, ken mu naman teleponu, atsu ICU i koya. Mengadi ku. Megmisa ku king Apu, mengadi ku. "Apu, pakayapan mu na i koya ku." After 3 days, mekatanggap kung aus, mete ne i koya. "Your will be done." O, ita itang Jose. Bala na mipagtaksilan ya. Pero memintu ya pa murin. O reta pu reng challenge kekatamu, lu la pung challenges deni. Mumuna, learn how to weep. Kalupa na San Pedro. And when you weep, detang lua, itang tangis mu, tangis yang pamanyawad tawad king Apung Ginu. Lalu na ngening Holy Week. Pota kasing kikiyak tamu, reng mata tamu kanu, ada reng scientist ne pu, reng doktor, malilinis la. Lilinis, lalu lang lilino reng mata tamu, potang mabibiasa tamung kikiyak, tatangis. Pero tangis yang pamanisi. Tutu. Kakadua, be strong and be ready. Sinabi tamu pin pu nandin, pota itang kaburian mu, aliwa ing kaburian na ning Apung Ginu. So, magpakatatag tamu, magsadya tamu ketang buri na. Be strong. Things do not always happen as we would like them to be. Kailangan tanggapan ta ita. Ing Apung Ginu mas biasa ya kekatamu. At ing Apung Ginu ala yang berian nune itang mayap ngan para kekatamu. So be ready and be strong. Tapung kakatlu, kalupa na San Jose, be obedient. Dimdam ke pu ya mu nganang Domingo ngana, e ka malyaring lugud nung e ka biasang mamintu. I Jesus memintu ya. Be obedient like Saint Joseph. Masakit. Yabe ta ning Birhen Maria. Masakit itang papagawa na karela ning Dios. Pero memintu la. At pauli na nitang karelang kapamintuan, pigmasusyan ta ne pu ing Pasku, kapamilatan na ning kapamintuan na ning Ginung Jesus, Ngeni atin tamung Holy Week. Sabian ku pin pu anyang Domingo, nung i Jesus inisip na mu ing sarili na, tikyan na itang sasabian da ring tau, lalung-lalu na retang eskriba, retang Pariseo, retang matas a pari, na tutu naman, linigtas no ring aliwa, o't e no aligtas ing sarili na. Nung niligtas na ing sarili na, anggang ngeni, aku ampon ika, e ka ta pa miligtas. Pero pauli na pin nitang kapamintuan na, atin tamung Holy Week ngeni, atin tamung kaligtasan a pagselebran ngeni, uling meging mapamintu ya. Ngana nitang kaduang pamamasa anyang Domingo, angga na king kamatayan king krus. He was obedient to the Father, even until death. Pero e pa pu yari ing Holy Week tamu, Martes Santo pa ngeni. Atin ta pang Easter Sunday. Subli yang mie, buri na sabian, detang mamintu king Dios, they do not end up in death. Aliwa ing kamatayan, ya ing kawakasan da retang mapamintu king Dios. Aliwa ing kutkutan, aliwa ing tragedy, aliwa ing kasiran. Nune retang mapamintu king Apung Ginu, retang matatag ampong makasadya, at detang biasang manangis kapanisian, ing manaya para karela ligaya ning pangasubling mebie, eternal life, bie alang angga, kayabe na ning Apung Ginu. Talakad tamu pu ngeni para karening kekatang kayadwanan. Kareting aldo, a nung i Kristo menalangin ya at menigapu kang Ibpa na king kalungkutan ning kayang pamaylasa, manalangin tamu kambe ning kababan at lungkut para karing kekatang kasalanan. Nga tamung manigapu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, ing kakasal nang babaing Kristo, ban padalisayan ne ning keyang daya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king yatu a nung nu ta mabibie, ban ing Dios pagkaluban na katang kalusugan at kapayapan, kapamilatan ning daya nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing masakit at magkakasakit, ban ing Dios dinan nong sikanan a lub at tetagan makirake king kasakitan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing maniwala at e maniwala, para karing anggang kapatad tamu king mabilug a yatu, ban ing pamailasan at kamatayan ning Ginu tang Jesucristo, patnubayan na katamu papunta king ligaya ning sarili tang pamanyubling mie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, lumapit ka sa king kekang balayan at pakiramdaman mu ing panalangin mi. Malyaring dakal ke pamangailangan a e mi balung ipasyag, dapot balu mu la, at ipanigapu mi ing saupan mu kami, kapamilatan ning pamailasa na at kamatayan Jesucristong Anak mu at Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a maganakang Ibpa mi, balikdan mu lang mitmung pakalulu reting yayampang ning pamilya mu, kareting gewa mung karake dareting banal a daun, pagkalam mu ing makirake la naman king kaganapan da. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ding pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit ampon numan karin, o Ibpa, alang anggang Dios a lubus mayupaya, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngening milalapit na la ring aldo ning makalunus nang pamaylasa at maligaya nang pangasubling mebie, gaganakan mi king kareti medaig ing ketasan at kapalaluan ning matua ming kasalang, at kareti mu rin metupad ing misteryo ning pangakabus mi. King kapamilatan nang Kristo, ding sablang anghel sasamban da ing kamalan mu, at mitutula lang alang kapupusan arapan mu. Pagparalampu mi keka ing bustan mung milauk ing siwala mi king karela, ngening mikakametung kami king tula at ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ating metung lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, pag-amuamu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape at pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan me, pagamu-amu mi ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, ampong maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu, pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampong lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu, i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispu Emeritu mi, at ding sablang obispo, pari, ampong diakono, at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyaun na bie, at ding sablang keka mematula ampong memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya, keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Aduan tamu kalupa na sana ning Ginung Jesus, ing kaburian ning Ibpa, aliwa ing kekatang kaburian, yang parating matupad. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang pagsadyan ampon panayan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit ta ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan nang Kristo. Oyni ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamu ngang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu karing pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari tamu pung lukluk o siklod king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ing sakramento ning kaligtasan a ngeni mibabayu king kekaming sikanan, pagdala na ke sanang dake king kekang bie, manggaman king alang angga. Amen. Ing pamakisut para karing dakal a palpikasalang sisisi ampon absolusyun. Kayabe taya pu yamung manyawad kapatawaran at absolusyun para karing kekatang kasalanan. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu ngeni ban mawad king lunus ampon sikanan king Dios a Ibpa tamu. E mu ban ipakit ing pamagpenitensya, nune ban makapanagkat tamu karing sablang bininyagan kaniting panaun ning Kuaresma ampon banal a paruminggu. Ing tune diwa na niting dapat ban atuklasan da king ing Dios makasadya ya at manaya karing anak nang ginulut kaya. Siklaud tamu pu. Lagu mang pamanamin karing kasalanan. Kapatad, sisian tala ring kasalanan tamu at ipanalangin taya ing metung at metung kekatamu, ban kumayap tamu, ba tamung maging karapat-dapat king pakalulu ning Dios. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli ning kalapastanganan a babie ku king Dios. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli ning e ku pamakiramdam king amanu ning Dios. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning matamad ku king pamanalangin. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning ginamit ke ing lagyu ning Dios king matsura at marok a salita. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning e ku sinimba karing aldo Domingo at pangilinan. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning gewa ku lang dios-diosan ing pera, pibandian at upaya. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli ning e ku pamaggalang karing matua at pengari ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning ketasan ku lub karing pengari at kapatad ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli ning pekipaten ke ing kapara kung tau. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli ning pamanyira ku king lagyu at dignidad ning kapara kung tau. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pamanagkas ku at matsurang amanu a lulwal king asbuk ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning menako ku at kinua ing e naman kaku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pamangurakut mi king gubyernu. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning kanakung pamagbisyu. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pamaglaram ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning kinalat kung tsismis at kalaraman. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pamagloko ku king kaparang tau. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pamamirayit ku king obra at king gagawan ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pignasan ku ing pibandian ding aliwa. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pignasan ke ing itsura ning metung a babai. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pigisipanan kung marok ding aliwa. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning kasiran a gagawan ku king kapaligiran. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pamanugse kung e ustu king basura. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning penasakit ke ing asawa at anak ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning megi kung iresponsable king pamilya ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning megi kung makasarili at sakim. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning e ku pamanyaup king taung mangailangan. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning megi kung instrumentu ning marok. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Ngeni pu aminan tala ding kasalanan tamu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Ginu mapamakalulu ya, lilinisan na la ring pusu tamu, at yatad na katamu king kalayan. Potang aminan tamu ing pamikasala tamu, ipanigapu tamu ing patawaran na katamu, at pakayapan ding sugat a pepasari ding kasalanan tamu. Ipagkalam me kekami ing grasya ning tune kapanisian. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Patawaran mu la ring alipan mu at kalagan mu la king utang ning kasalanan. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Patawaran mu la ring anak mu a mamamin karing kasalanan da, at ibalik mu la king ganap a pamakiagum king banal a kapulungan mu. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Ibayu me ing ligaya ning binyag karetang mekabating kaniti king kapamilatan ning pamikasala. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Pabalausnan mu la king altar mu, at ibayu mu la ring pilubluban da, kambe ning kapanayan king alang anggang ligaya. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Papanatilian mu lang tapat karing sakramentu mu, at e kakawang king kasuyuan mu. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Ibayu me ing lugud karing pusu ra, at patutuanan da sana iti king aldo-aldo rang pamibiebie. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Papanatilian mu lang mapamintu karing kautusan mu, at kambilan mu busal da ing kalam ning alang anggang bie. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Talakad tamu pu. Ing absolution. Ing Dios, Ibpa ring pakalulu, king kapamilatan ning kamatayan ampon pangasubli nang mebie ning Anak mu, sinut ne ing yatu king sarili na, at tinubud ne ing Banal a Espiritu kekatamu, para king pangapatawad ding kasalanan, king kapamilatan ning kasuyuan ning banal a kapulungan ning Dios, pagkalub na sana ing katuparan ampon kapayapan, at aku, kayabe nang Amung, patawaran da ko karing kasalanan yu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios tairan na la sana ring pusu yu king dalan ning lugud na, at katmuan na kayu king kapibabatan a kawangis ning kang Kristo. Amen. Pagkalaman na kayu sanang siganan lumakad king panibayung bie at apamatulan ye king sablang bage. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupaya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Meyari ne pu ing misa, dakal a salamat kekayu ngan, ume tana ngeni king kapayapan. Salamat king Dios. Para pu apanatilian tamu ing ustung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pung manatili tamu karing pwestu at panayan tala ring usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e yu la kakalingwan babaldug deng forms king kilub king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal pung salamat.